Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 17 kan bulan na Disyembre taon 2022, liwat ihatod mi sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado, live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM as in 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Sa pangarang kambilog na news team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan mga bareta, illegal na mga paputok sa Ciudad de Naga, higot babantayan kan task force paputok. Ang detalyes haliki Joel Sulina. Pupunan dunos kang strike team kan task force paputok. Ang sa indang operasyon nga ring masusog ang mga posibleng igwang saray na mga illegal na klase ng paputok. Urog na ang mga pinagpapangalab kang ley asin ordinansa kan syudad na ipabakal sa publiko. Kumo ini delikado asin kabaliman ang pagmonitor asin pag-aksyon sa mga naire-report na online seller na nagpapabakal ning paputok na syertong mayong maninigong permita asin clearance hali sa mga ahensya de gobyerno na nagre-regulate kang firecrackers and pyrotechnic materials. Sigon kay Task Force Paputok Chairman Rene Gumba, matapos ang pag-urulay ninda kay ba mga barangay kapitan kan syudad sa pag-identify asin pagkaaga ni mga common firecracker and pyrotechnic display area sa mga barangay asin iba pang panundon sa pag-usar kang paputoka, preparado na ang binilog na strike teams para man matutukan ang mga illegal na paputok na posibleng ipabakal kang mga illegal na retailers na mapabakal kaini sa luwas kan designadong display area maging ang mga online sellers kaini. Ma-activate na kita kadtong sa tuyang strike team. Ining strike team na ni interagency team na iyong maikot para mag-enforsar kang mga regulasyon ta sa paputok. So kung ika nagtitinda ning bawal na paputok, papasyaran ka kang strike team ta. Kung ika nagtitinda sa bawal na lugar, strike team ta po ang ma-responde dyan. So maski sa inya na parte kang syudad. Ining strike team na ni pinapanginutan kang City Treasurer's Office. Katuwang digdi so mga elemento kang Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection, sarong composite team po sinda na iyo ang maikot. We have 1 or 2 dedicated patrol cars na yan ang magiging trabaho. Sumpay pa ni Task Force Chairman Gumba ang mga online seller ning paputoka. Kinakaipuhan na mai-report tulos sa saida nga ring matseka dangan mataonan ning magkakanigong aksyon asin penalidad kumo ini dapat na regulated ang pagchichinda o pagpabakal hulita ini peligroso sa kasulo asin pwedeng makadanyar ning buhay maging mga pagrurugaring oras na dai mahandle ng tultol o magkaigwa ng proper storage ka mga paputok. Problema ta po sa online selling ang checking kayan kang quality, kang so regulation kayan. But we would appreciate kung mai-report po iyan sa Task Force Paputok para ma-check mitulos kung igwa mga arog kaya na sitwasyon. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, agri-products sa merkado publiko kan Ciudad de Naga, ngunya na holiday season, bastante sabi kan MEPO. Ang detalyas haliki Paulo de los Santos. Tinghiras ni Market Superintendent Ramon Florendo pamayokan Market Enterprise and Promotions Office na mantenido ang supply ng karne ngunya na holiday season sa Naga City People's Mall o NCPM. Sigun kay Florendo, establisado ang supply kan karne sa merkado publiko kan syudad, susog sa monitoring kan sa iyang opisina, sa uring datos na nanotaran, sa nasambit na saudan, pigkakarkulong nasa 260 pesos, sagkod 340 pesos, ang kada kilo kan karning urig, depende sa pork cuts, mantang an manok, 180 pesos, sagkod 225 pesos, ang kada kilo, depende sa brand.
Madepende man ang presyo kan kada kilo nin baka asin damulag sa meat cuts na nagkakawat sa 300 sagkod 450 pesos. Pigsabi pa ni Florendo, daing huraw ang pagsupply kan mga parauman nin gulay sa NCPM, alagad limitado ang supply kan sira na haling dagat, arog kan galunggong na nag-abot sa 200 pesos ang kada kilo. Paliwanag ni Florendo, naging limitado ang supply kan sira na haling kadagatan huli sa off-season o pagpangalad sa mga parasira na magdakop sa dagat sa presenteng peryodo na pigpasunod kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Apwera digdi, saro man sa nakaapektar kan supply kan sira na haling dagat, an pabago-bagong kamugtakan kan panahon sa ibong kaini, nag-abot sa nasagkod 160 pesos an per kilo kan bangus, magin kan freshwater fish, arog kan tilapia. Actualmente ang nahihiling ko ang gulay. Dahil huraw ang gulay. Ang karne, stabilisado man ang supply. Ang sira ang medyo hard life kitang ngunyan. Tanadadangog ko na off-season ang ngunyan ng nag-imponer ka ng off-season ng bifar. Tapos, ang panahon tabaga, dahil mo maisihan na garubaga perming nag-uuran, may low pressure, so nakaka-apektar sa supply ng sira. Para sa Nagangunya News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang mga bareta, permado na ni Alcalde Nelson Ligason ang Ordinance Number 2022-108 o ang cashless transaction o palengke QR code. Sa pahayag ni Konsehal Lito del Rosario, ang padrino kan sinambit ng ordinansa. Obheto kaini tanganing maging pasil asin mas safe ang mga transaksyon o ang pagbabayad sa mga establishmento, serbisyo, produkto maging sa mga local transport sa Ciudad Dinaga ang QR code o digital wallet o cashless economy na mas konbinyente asin mas marikas. Sinabi pa ni Del Rosario na ang ordinansang may titulong Ordinance enjoining all business establishment and local transport group in Naga City to adopt QRPH digital payments in line or palengke QR program itinutulod kan Bangko Sentral ng Pilipinas sa sinman kan DILG. Kung sain katuwang niya digdi si Konsehal Joe Perez, ang chairman kan Committee on Investment, Trade and Economic Enterprises sa Sangguniang Panlunsod Kanaga. Sinabi pa ni Del Rosario na igwa ng apat na financial service providers na willing magtabang para sa implementasyon kanasambit ng programa. Dakula man ang pasalamat ni Mr. Ruel Guarin, ang Pamayokan Operation Support Division asin OIC Area Director kan Bangko Sentral ng Pilipinas sa Bicol, uli man sa pagtumarparti tulos kan lokal na gobyerno kan Naga sa nasambit ng programa para sa countrywide implementation kan palengke QR program na primerong i-implementar o primero sa Ciudad Dinaga sa enterong reyon Bicol. Kung sain, enot na primerong nagpasar kan ordinansa para sa implementasyon kanasambit ng digital wallet o payment cashless economy. Mientras tanto sa iba pang mga bareta business stimulus program magpapadagos sagkod sa taon 2023 o sa masunod na taon pagkatapos mapunduhan giraray kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalyas kayan halik kay Paulo De Los Santos. Nawa na inaan ang pondo para sa Business Stimulus Program sa taon 2023. Pigsyerto ni Konsehal Jose Perez, Chairman kan Investment, Trade, Industry and Economic Enterprise, kan Sangguniang Panlungsod, na day mawawara ng trabaho ang mga empleyado kan mga beneficiaries kan programa. Sigun ki Perez, ang mga beneficiaries kan regular na programa kan lokal na gobyerno, mga may sadiri kan micro-small enterprises na mga taga-syudad din Naga, may mga business permit sa syudad, alagad day naman kinakaipuhan pa na taga-Naga man ang gabos sa saindang mga empleyado. Pigsabi ni Perez, 5 milyones pesos ang pigtagamang fondo para sa programa sa masunod na taon, hali sa 10 milyones pesos na pigplanuhan kan sa iyang komite, aminado ang konsehal.
na nainaan ang pondo kan business stimulus para sa masunod na taon. Huli naman sa babang buwis na nakolektar kan lokal na gobyerno ngunya na taon huli sa pandemya sa datos gikan sa Metro Naga Public Employment Service Office ngunya na taon. Pon Enero 1 sagod Disyembre 13 pigkakarkulong 10 na mga sararadit na negosyante na may 53 na empleyado na apektado kan pandemya ang natabangan kan lokal na gobyerno sa irarom kan programa. Total na 1,025,000 pesos ang pondo na nai-release asin na ipautang na kan programa sa mga beneficiaries ngunya na taon na mabayad din 12 bulan na may zero interest. Sigun Pakiperes, pigkonsidera sa kwentada kan programang pautang sa lambang beneficiary ang 25,000 pesos kada empleyado apuera sa klase asin sukol kan sa idang mga negosyo na nalugi kan pandemya. Padagos po ini dahil regular program po ini kang gobyerno kan syudad. Kaya actualmente nga igwa na kitang budget na 5 million for next year. From the original 10 million, pigano ta na sa 5 million, aram tamang bagang nag-aluya naman si epekto kang COVID. And igwa pa man pong nag-aasa ning tabang hali sa tuya. Kaya nailaw ta po sa budget and which means na padagos po sa tuyang programa kayo ning zero interest loan para sa mga sakadit na negosyante. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang mga bareta, pagkatapos maaprubaran kan sangguniang panlungsod kan Syudad Dinaga, pinirmahan tulos ni Mayor Nelson Ligacion ang ordinansa para man sa pagtaunin asistensya o financial assistance sa mga TOs alagad mga deserving na mga estudyante sa Naga o kaya man porsigidong magtapos sa kolehiyo. Susog sa principal author ka nasambit ng programa na si Consuelo Lito de Rosario, naugma siya ninhuli tadagos ng inaprubaran asin permado na kan alkalde ang ordinansa para makatabang ang syudad ni Naga sa mga estudyante sa college na padagos na naglalapigot o porsigido sa pagtasi alagad di kapo sa financial na aspeto dangan day makalaog sa eksistidong scholarship program kan lokal na gobyerno kang Naga. Katakot kani kantidad 5,000 pesos ang maresibi kada semester kan mga kwalipikadong indigent college students kan syudad na direktang ipapadara o ibabayad sa mga pribadong eskwelahan kung saan nagkaklase ang estudyanteng benepisyaryo kan programa. Ang programang ini pigpapusog kan sinambit ng bagong ordinansa suwa idigdi ang eksistidong tertiary scholarship program kan Syudad Dinaga sa lindong kan ESO. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, parking area kan third floor kan Naga City People's Mall isasara sa bulos kan trapiko o kaya man sa mga bihikulo. Ang detalye sa haliki Paulo de Los Santos. Magiging sarado para sa mga motorista ang parking area kang Naga City People's Mall o NCPM sa J. Hernandez Street, porsyon kan Barangay Igualdad sa Disyembre 23, 24 asin 30. Ini ang amay na anunsyo ni Market Superintendent Ramon Florendo pamayo kan Market Enterprise and Promotions Office. Katakod kan pagtaong lugar sa mga mobile street vendors, mga dekariton sa mga nasambit na petsa na magpabakal kan sa indang mga produkto na kaipuhan sa pagselebrar kan Pasko asin bagong taon. Aminado si Florendo na magkakaigwanin dikit na inconvenience para sa mga paramotor na masaod sa merkado kan syudad sa mga nasambit na aldaw. Alagad bastante ang espasyo sa third floor kan NCPM para sa pagparada kan sa indang mga behikulo apuera digdi. Pasable ang J. Hernandez Street sa mga nasambit na petsa huli tamayo man maokupar kan duwang linya kan nasambit na tinampo sa pasilyo kan saudan sa porsyon kan nasambit na barangay lauman man ang presensya kan mga stallholders kan merkado na mabaraba kan sa indang mga produkto tanganing itinda. Pigtawan doon ni Florendo na ang pagtugot asin pagbugtak nin mga vendor sa nasambit na lugar pagtaong konsiderasyon sa dugang na ganansya para sa mga siring na negosyante durante kan holiday seasons. Mayo maning road closure, takong road closure kaya kung kita magpa-easy sa huli ang panglungsod.
portion man lang katong likod kang public market ang gagamiton. Itong duwang lane duman, passable pa ito. Kang mga bihikulo. So parkingan lang dyan ng bihikulo sa mga motor. Itong parte dyan ang sa tuyang papakuparan. Dahil man sinda madidihado, ito masaraod, taigwa man yung parking space sa taas. Plus duman sa iba pang lugar dito sa merkado publiko. May mga parking spaces kita. Para sa Nagangonyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, firecracker vendors sa Ciudad Dinaga ipigpasairarom sa seminar kan Task Force Paputok ang detalye sa haliki Joel Solina. Ang taon-taonan nag-permit as in certification na nagsalang sa serye ng mga seminar sa briefing na ginibo kan Task Force Paputok 2022 para sa mga firecracker retailers kansyonada na iyong lehitimong tutugutan na makapagtsinda sa designadong display area harani sa salog kang syudad sa gilid kang Naga City People's Mall. Sigun kay Task Force Paputok Head as in NCPM Market Superintendent Ramon Florendo, igwa ni 37 mga firecracker retailers sa syudad na dati namang nagtsinda ka mga previous years ang sulumenteng nataonan ning permits as in certifications gikan sa lokal na gobyerno maging kang mga katuwang na ahensya siring kang BFP as in PNP kung saan siyam na aldaw poon Disyembre 23 sagkod Disyembre 31, 2022 tinutugutan na makapagtsinda ang mga nasambit na paratsinda ning paputok. Digdipig di detalye so lokal na regulasyon ta. Si detalye ka itong mga yaon sa lay na importante na maipasunod tangarig maibitaran ang disgrasya o aksidente. Magsulo man yan o kaya naputukan. As in pinapaliwanag mi mandig itong responsibilidad kang vendors na magtabang sa mo pag-edukar. Halimbawa, hinahapot kung ang mabakal kung pira ng edad, taday pwede ang minor de edad. Maski dahil haputon by observation, dapat dahil hindi pabakalan. Ikadua, pagkabakal sa inda, kaipuhan sabihan ninda na pwede sanang iusar ang paputok o pyrotechnics duman sa designadong lugar sa barangay. Pinarumduman sa mga ini na nungka magpabakal ng mga klase ng paputok na pinagpapangalab kanlay siring kang Watusi, Piccolo, Pap-Pap, 5-Star, Plapla, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Super Lolo, asin iba pang klaseng makukusog na mga paputok, asin nakakahilong klase ng mga pailaw o pyrotechnics na delikado sa salud. Nakaabot man sa kaaraman kan Task Force ang pirang mga online sellers ning paputok na nagpapabakal kan manlain-lain na klase kaini na daiman ning permits o kung igwaman sa laan handling o storage na pinagpapangalab man kang RA 9514 o Fire Code of the Philippines of 2008 as in RA 7184, an act regulating the sale, manufacture and use of firecrackers and other pyrotechnics device. Actualmente, ang Urulay Mikan Task Force, igwa kami ng Intel Group, Intelligence Group na mamonitor kan mga bagay na illegal. Ikadua, may mga nagpapaisi man sa kuya na nag-seminar sila na gusto man nila magtinda. So sabi ko, ano man niya ako ta nag-seminar ka muna, hindi ka mo nag-coordinate sa task force. Dahil ang urulay mi sa task force ka nakaaging taon, ang tutugutan mi sana itong nagtinda kan mga nakaaging taon. So kung nag-seminar man sila naman, naggastos sinda, sa inda man yan. Pero ang desisyon kang task force remains na dahil sila pwede magtinda. Para sa Nagangonyan News, Joel Solina. Mientras tanto, mga paputok mahigpit na ipagbabawal pagkatapos sa pagsabatkan bagong taon. Ang detalye sa haliki Paulo De Los Santos. Nag-abiso si Market Superintendent Ramon Florendo, co-chair kan Task Force Paputok 2022 sa mga personang magamit din paputok durante kan selebrasyon kan iba pang mga okasyon sa laog kan Ciudad Dinaga makalis ang New Year celebration.
Segun ki Florendo, obligadong maghagad din permiso sa opisina kan alkalde ang mga maselebrar nin reunion asin iba pang mga okasyon. Kung sain maawot na idugang an paputok sa selebrasyon, tanganing ma-inspeksyon kan pulisya asin kan Bureau of Fire Protection an fireworks display area apwera digdi. Kabali man sa inspeksyon, ang klase nin paputok nagagamiton sa okasyon, tanganing masyerto na ang paputok pigtutugot na gamiton kanlay. Sa listahan na pighiras ni Florendo, pigpapangalad ang mga klase nin paputok, arog kan Goodbye Bading, Watusi, Pop Pop, Piccolo, 5 Star, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Goodbye Delima, Goodbye Napoles, Bin Laden, Hello Colombia, asin iba pang mga paputok na pigko-konsiderang illegal. Kung kamo man, halimbawa, nagbakal kamo ning awad-awad na paputok, sa rason na igwa kamo ning reunion, family reunion, or gathering kan mga sa eskwelahan, o anibersaryo, kung ano pa man ang okasyon, importante po na maghagad kamo ning permit sa City Hall, sa City Mayor's Office. May form dyan na ma-inspeksyon ang PNP sa kudang Bureau of Fire. Hihilingon si lugar kung pwede duman na magamit ng pyrotechnics. Siring man, hihilingon kung anong mga klase ang gagamiton nitong mga paputok sa kud firecrackers. Medyo po mahigpit na ngunyan ang mga reglamento sa pagbakal, siring man paggamit o pag-usar kay ning mga paputok sa kod. Pig-informaran naman ni Florendo ang gabos na personang mapaputok durante kan selebrasyon kan Pasko asin bagong taon na pigtalaan ang ika-24 sa kud ika-25 nin matanga, Disyembre 31 sa kud Enero 1 nin matanga bilang peryodo kan paggamit nin paputok sa syudad din Naga, apwera pa kaini. May pigdesignar ang mga barangay officials nin mga fireworks display areas kung saan sa napigtutugutan ang mga konstituente na magpaputok. Dugang pa ni Florendo na ang Riverside sa Naga City People's Mall ang ultimong lugar na pigdesignar para sa pagtinda nin paputok poon Disyembre 23 sagkud 31, kaya pigpapangalan ang pagpabakal nin paputok sa mga barangay. Ni ultimo ang lugar na pigtutugutan kang ordinansa ang Riverside sana. So dahil kita pwedeng, halimbawa, may tindahan ka, may sari-sari store ka sa upper barangay. Gusto mo man dilin siya kaya mabakal kang bulto ng paputok o pyrotechnics. Halimbawa, mga luces o kaya kung ano pa man ang kadaklang kayan, itong jumbong ano po naman? Fountain, o kaya mga quitis. Tapos ititinda mo yan sa imong sari-sari store, ay pasensya na po, manadakop ka mo. I think up to 50,000 ang penalty. At the same time, your business license might be canceled. Tapos garo igwa pa yan ning imprisonment. Di ko lang ma-detalye, halaba. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang bareta, miyembros o bagong miyembros kan Junta Direktiba kan Metro Naga Water District, ignombrahan ni Mayor Nelson Ligason. Ang detalye sa haliki Joel Solina. Kusa kong babalikatin ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Formal nang pinasumpa sa saindang posisyon bilang mga bagong direktor kang Junta Direktiba kang MNWD. Anduang napili ni Mayor Nelson Ligason na sinda Direktor Engineer Leon Chito Palmiano IV kan Education Sector asin si Direktor Retired Honorable Judge Sarinaco kan Women's Sector. Aldaw na Lunes, kang gibuhon ng simpleng seremonya sa pagpasumpa sa katungdan ni na Direktor Palmiano asin Direktor ko na pig-administer ni Mayor Nelson Ligason sa atubangan ka mga empleyados asin mga opisyalis lokal kan Syudad Dignaga sa People's Hall sa City Hall Compound. Sa duwang bagong directors,
kan Metro Naga Water District, namely Engineer Leon Palmiano IV and Judge Sarina Co. Ang totoo po kayan, ugma po ako sa duwang numbrahanta asin pig-appoint, pig-pasumpa bilang bagong directors kan Metro Naga Water District. Riribayan ni Director Engineer Palmiano asin retired judge sa ko sina outgoing Director Marilisa Ampuan asin Director Nene Claveria na mapasuda ang termino sa maabot na huring aldaw kan Disyembre 2022. Sa Enero 2023 man ang opisyal na pagpuon kan term of office bilang mga direktor ang duwang bagong appoint na directors kang MNWD na madural sagkod sa taong 2028. Asin mga kaibaninda si Director Gilbert Albero, Chairman of the Board, Director Mike Pawig, asin si Director Engineer Boy Aman. Aramtaman na may problemang inaatubang ang Metro Naga Water District. Problemang inaatubang kan Water District na kabali po man kita sa apektado asin nagsasapo. Aram ko na naipatapos ang problema. Asin kaipuan po ang tabang kan Lambang Saro. Nag-aasa ako, asin tutubod po ako sa kakayahan kan board, asin kan general manager. Pero na gustong sabihon na mayo ng aagihang kadipisilan. Igwapa. Asin kung ano man yung kadipisilan na yan, aram ko na malalampasan. Para sa Nagangunyan News, Joel Serina. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, bilang pagbisto sa dekalidad na edukasyon na ipigtatao kan Naga Parochial School sa mga estudyante, pigkondusir kan Archdiocese kan Cáceres, asin kan lokal na gobyerno kan Ciudad de Naga an unveiling of the historical marker sa Naga Parochial School. Susog kay Alcalde Nelson Ligason, ang eskwelahan na ipigmukna kan simbahan kan panahon ni Obispo Pedro P. Santos kan 1947, nagkontribuir sa numero kan mga alumni na naging dakulaan papel asin naginibo sa mga komunidad sa syudad, riyon, asin maging sa enterong nasyon arog ni na dipuntong Jesse Robredo, dating alkalde kan syudad asin sekretary kan Department of Interior and Local Government sa ilarom kan administrasyon ni dating presidente Benigno Aquino III, dating kongresista Luis Villafuerte asin dating senador Raul Roco. Pigsabi pa kan alkalde bilang pagtaong honra, pig-insular ang historical marker sa parokyal kan petsa 15 kan Disyembre ngunya na taon. Apara sa alkalde nang inutan man sa seremonya si Most Reverend Father Rolando Triaterona, Arsobispo kan Cáceres, Reverend Father Dario Ichipare, Naga Parochial School Director kaiba ang mga alumni, estudyante asin mga empleados kan sinambit ng eskwelahan. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, nubentang mga empleyado sa City Hall, pigtawan onra kan lokal na gobyerno kan Naga. Aramuntan detalye sa ki Joel Sulina. Pero ng parangal asin pagbisto kang gobyerno lokal ang 90 gabos na mga casual asin permanent employees, kabali na mga paritirong empleyado sa masunod na taon na nahalawig na panahong naging katuwang kang city government sa pagtuong serbisyo sa syudad sa ginibong gawad paglilingkod ceremony dangan parangal for retirees. Lunes, kang gibuhon ang seremonya sa People's Hall City Hall Compound na inatindiran ka mga lokal na opisyal kan syudad sa pahinginot ni Mayor Nelson Ligason asin Vice Mayor Nene Diasis. Kaiba mga miyembros kang konseho lokal kang Naga para igawad sa mga empleyado kan syudad na nagsirbi sa gobyerno lokal ning 10, 15, 20 sagkod 25 taon dangan ang mga paritirong empleyado sa masunod na taon. Sa mensahe ni Mayor Nelson Ligason para sa mga awarding empleyado, sinabi kay ni na dakula ang sa indang pasasalamat dangan pagtaong respeto sa mga ini, puri sa dusay na pagtaong serbisyo asin pagtatrabaho sa gobyerno lokal. Si mga nakareceive po ni Service Award
si tinaawanan po nin parangal. Mahalaga sa muya, mahalaga sa mga opisyales kan lokal na gobyerno kanaga, mahalaga sa naga ang papel na sa indong ginampanan sa satuya pong lokal na gobyerno. Kaya nagpapasalamat po kami sa indong serbisyo. Palakpakan ta po si Gabus na nakareceive po nin award ngunyan. Para sa Andaga Ngunyan News, Joel Solina. Iyan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kanaga ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nenny Diasis, asin sang guniang panunsod kanaga, asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inian sa indong naging parabareta Roy San Ramon, mabalos kan sa indong pagantabay, masunod na sa tung aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Solina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Andaga Ngunyan, Andaga Ngunyan, kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Andaga Ngunyan, Andaga Ngunyan. Marikas na marhay ang dalagan kan mga aldaw. Malangani ta sa pirang aldaw na sana, yaon na naman kita sa most wonderful time of the year. Mga namumutan kong mga nagenyo asin nagenya. Ngunya na mas buwelo kita. Let's catch up with our families and friends. Alagad dai malingaw na magpasalamat sa dakol na mga biyaya na sa tong naresibi ngunya na taon. Asin tauan nin momento an sa diri. Gibuhon ta ang panahon na ini na maka-recharge by going to simbang gabi o misa de gallo. Kami po sa gobyerno lokal mapadagos sa pagsibot ngunyan na holiday season. Nagpapadagos ang satong Paskuhan para makatao nin kagianan asin kaugmahan sa satong mga tugang na nangangaipuhan. Mapadagos man kitang masibot para sa kaligtasan kan lambang nagenyo asin mga bisita. Kaiba ang sakong pamilya asin mga katuwang sa gobyerno lokal. Advance Merry Christmas, Naga! Marhay na aldaw, Naga! Bakong madali ang sa mga pig-agihan kan mga nakaaging taon. Ngunya naman, ang angat sa tuya, iyo ang pundong hababa. Dahil sa pagtapyas kan pundo, hali sa nasyonal na buwis, dara kan epekto kan pandemya sa ekonomiya. Alagad, dai kita mauntok, padagos kitang mainguha, tanganing ang pundong natapyas, matampadan, asin ang sa itong mga proyekto para sa syudad, mahaman, asin makatao tulos, nin oportunidad. Kaya siring kan dati, kita makikipagtabangan sa mga pribadong tao, negosyo, asin grupo, asin mga ahensya kan gobyerno. Kita makikinuparan, tanganing ang sa itong mga napunan, tulustang mapakinabangan. Sa edukasyon, padagos ang satong pagtugdas, mga bagong eskwelahan sa tuyang ibabariwas. Urog na sa mga puwerang lugar na kaipuhan, tanganing daing aking nagenyo ang nababayaan. Isita po ang pagtios ngunyan. Kaya mga bagong scholarship grants sa tuya man na pinabuksan para maging tulay sa pag-abot kan mga pangiturugat asin makatabang sa mga estudyanteng nag-iinguha, alagad tikapo, na makatapos kan sa indang kolehiyo. Sa paharong, mapadagos ang satong kolaborasyon, daing untok ang satong pakikinegosasyon, para ang mga lote na kaipuhan, mapasatuya, asin maialukar taman sa mga pamilya sa presyong hababa. Sa salud,
An sa tong hospital, labo-labo ang pagpatrabaho, pagtugdas nin mga primary healthcare centers sa mga estratehikong lugar, sa to naman napupunan, para harani sa lambang nagenyo ang serbisyo na kaipuhan. Trabaho asin ekonomiya, sa to man giraray na prioridad. Dakol na investments ang nagpuroon na, dakol pa kitang kinakaurulay para lumaog sa naga. Tanganing mas marikas ang satong pagbuhat sa mga bagong oportunidad. Sa turismo asin creatives industry, kita naman mataya. Bagong convention center sa tuya ng pupunan, tanganing mas dakol na okasyon ang madarata sa naga. Na mahatod man trabaho, bako sana sa mga artistang nagenyo asin nagenya, kundi sa mga driver, sa radit na negosyo, asin mga hotel sa syudad ta. An sa tong Bicol River Boulevard, hinahaman tanaman. Para ang People's Park and Recreation Center, ang bagong pasyaran kan mga nagenyo na sa tong pigplano, makapuon na, asin mahaman, antes matapos ang sa tong termino. Ang agrikultura, danay tapang papauswagon sa paagi nin mga bagong makina, nakaipuhan asin paghiras kan mga bagong kaaraman, gigibuhon tapang mas episyente ang mga parauma sa pagtanom asin pag-ani para makadugang sa minamaot nyatong food security. Para man maparikas ang satong digital transformation, mga dugang na internet hotspots sa tuya pang ibuburugtak, papapunan ta naman ang pag-adal asin pag-develop nin mga applications na ma-automate kan mga transaksyon sa City Hall sa marikas nyatong pagkuan nin serbisyo sa lokal na gobyerno asin pagproseso nin mga dokumento. Sa infrastruktura, padagos kitang ma-invest. Ta ini ang pundasyon kan sa tong ekonomiya. Mga bagong dalan sa tong momok naon, mga drainages asin flood control projects haharamanon. Dahil sa satong pag-inguha, initial na pundong kaipuhan para sa Center for Safety and Resilience sa to nang nadisponir. Ini ang magiging emergency operations asin Central Command Hub kan PSO, PNP, Bureau of Fire asin CDRRMO. Magkapira po sana ini sa dakol tapang sisiributan para maging mantinido ang satong kamugtakan bilang most competitive component city sa nasyon sa duwang sunod na pagkakataon. Sa tabang po nindo, magigibo ta ini gabos para sa futuro, para sa imo, para sa lambang nagenyo. Uswag pa, nagana! Lumalamig ang simoy ng hangin, kumikislap mga bituin. Lalo bumibilis galaw ng mga tao, ganito sa amin tuwing sasabit ang Pasko. Nagsasaya lahat ng pamilya, panahon muli na magkita-kita. Ngayong Kapaskuhan, atin ang kalimutan, mga problema sa atin ay nagdaan. Ramdamin Ang saya ng pagkakaisa, sama-sama tayo sa lubungin ng Pasko. Pasko na naman sa Naga, may saya ang bawat pamilya. panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigay.
sama-sama. Pasko na sa Naga. Sa bahay man o opisina, Lahat tayo'y isang pamilya. ang pagkalinga mo Pagkikipagkapwa-tao, ito ang tunay na diwa ng Pasko. Nagdaan na taon ating sariwain. ang pag-asang dala. Pasko ay salubungin. Pasko na naman sa Naga. Misaya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo. Lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Nagdaan na taon Ating sariwain ang pag-asang dala. Pasko'y salubungin. Pasko na naman sa Naga. Masaya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo. Lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo. Lahat sama-sama, Pasko na sa Naga. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa Tug-Aramon. Maray na pagkaaga mga tugang, aldaw kita ngunyan nin Sabado, December 17, taon 2022 sa technical side na katuwang niya to Johnny Nedea III, siring mana Benjamin Calio Jr. Sa tuya ngunyan mga tugang na enot na bisita ngunyan na pagkaldaw, ini yung sa tuyang ginagalangan na Market Superintendent asin na pamayo ka na Market Enterprise and Promotions Office. Siring man siya ang co-chairman kan na Task Force Paputok 2022, Mr. Ramon Florendo. Sir, maray na pagkaaga po sa imo sir, enot po sa imo pagbati sa tuyang mga nagdadalan. Ay, good morning po sa naghihinanyog, nagdadalan sa Facebook. Ini pong ulay-ulay mo niyan, importante dahil merkado publiko po baga, dakulang parte sa buhay kang ordinaryong syudadano digdi sa Naga, siring man sa mga pagtaraid ng mga munisipyo. Kaya maugma po kita na maselebrar kita ning matuninong na Christmas. And inoton ko this sir, ini yung sa tuyang pag-uulayan mapadapit digdi sa Task Force Paputok 2022. Ano po ang objeto kay ni and kosa rin po ni tig-convene o opisyalmente na pigbilog para sa presenteng taon po? Kanakaaging simana po nag-convene na taiguan ng pig-issue ng executive order ang satuya pong alkalde, si Mayor Nelson Ligacion, na kung saan ining Task Force
Paputok 2022 iyo ang magobernar mapadalagan tangarig mas mahal nas ang tirindahan sa pag-usar o paggamit ka ining mga firecrackers and pyrotechnics. Kumpunido po yan kang Public Safety Office. Ang chairman si Director Rene Gumba. Ako po ang co-chair, ang Market Superintendent kang People's Mall. Siring man po ang PNP. Nag-attender man kato si City Director Colonel Pacalso. Si kairibanan niya sa Colonel Sape. Siring man ang BFP, ang CDRRMO, ang City Health Office, lalo ng Sanidad. Siring man ang DILG, may representative man. Asin ang City Treasurer's Office. And sir, ini pong mga magmapabakal po ngunyan sir, nabaritaan ko kang sarong aldaw nasa 42 o 37 sir, 37 na ngunyan, and kang nakaaging aldaw nasa 32, tama po ba? Tama. Actually, kung mga nakaaging taon, iyon ang average na number of retailers. Because si Task Force Paputok kang previous years agreed unanimously na dahil na kami madagdag ng mga retailers or dealers dahil nga ni sadit man ang lugar ng pigtitindahan. Ikadua, mas maray nitong kadikit ang arig dahil man magkarulugi. So sa ngunyan ang initially minang pig-aprobaran i-issuehan ng special mayor's permit mga 37 vendor retailers mayong dealer. And sinda po itong naka-complete na completely kayo pong documents for special mayor's permit. Apparently piglalakaw ninda itong license to sell sa PNP regional office. Naka-issue naman kami mga special mayor's permit. Kan suudma, December 30, nag-conduct na kami ng orientation seminar. Yan ang mayor na requisitos tangarig makapagtinda-sinda. Sabi kang Task Force Paputok, dahil man nga nangahulugan na inisyuhan ka na ng license to sell kang PNP Regional Office, tapos kang Special Mayor's Permit. Pero kung dahil ka mag-attender kang seminar, ang local seminar, importante ito tapig didetalye mi kung ano ang reglamento base sa mga ordinansa sa good executive orders na pig-issue kan sa tuwing namumuta na alkalde. Asin ito mga bagay na tatandaan during the selling period. Tapos ito man papel ninda sa pagtabang sa task force sa pag-edukar duman sa mga barakal sa kud magamit. Igwa po ning mga reglamento na kaipuhan na pakatandaan ka itong matinda sa kuda magamit. Halimbawa, kung ika matinda, dapat dahil ka magpabakal sa minor de edad. Numero 1 pinagbabawal miyan. Ikadua, bawal magpatesting o kaya magsigarilyo duman sa lugar na pigtalaan, duman sa riverside. Bawal man iuli yang paputok o sarayon sa harong o sa laog kang mga tindahan ninda sa merkado publiko, pinagbabawal po yan. Asin ang importante pa, itong mabakal kaipuhan, informaran ninda kung saan pwedeng gamito niyan, asin kung nuarin. Base sa mga memo circular kang DILG sa kang rules and regulations governing ang manufacture and selling and usage kang firecrackers and pyrotechnics. Gagamiton sana yan duman sa mga identified na common display area sa mga barangay. So sa aga po ma-meeting kami kan mga punong barangay sa 27 barangay kang Ciudad Dingnaga, asin pag-uurulayan duman kung sa ina mga lugar sa na pwedeng gamiton o usaron ining mga paputok sa pyrotechnics. Igwa po yung konsiderasyon itong lugar. Halimbawa, dapat mahiwas siya harayo sa mga kaharungan, mayong tatamaan na kuryente o kung ano pa man, tangarig maibitaranta itong mga aksidente, urog na ang kasulo. So, yan po ang urulayan mi sa aga.
kan mga punong barangay. And susog po sa sayindong instruction sa mga opisyales iyo pa sana po ini ang sa tuyang ipapautob fireworks display areas na mahiwas sa kaharayo po sa kable kang kuryente. Tama po. Siring man itong paggamit, igwa lang po yan talaan na panahon, halimbawa pitsa 24 hanggang midnight kang 25. Ano. So, tapos, sa 31 up to the midnight of January 1. So, kung kamo man, halimbawa, nagbakal kamo ning awad-awad na paputok, sa rason na igwa kamo ning reunion, family reunion, or gathering kan mga sa eskwelahan, o anibersaryo, kung ano pa man ang okasyon, importante po na maghagad kamo ning permit sa City Hall, sa City Mayor's Office. May form dyan na ma-inspeksyon ang PNP sa kudang Bureau of Fire. Hihilingon si lugar kung pwede duman na magamit ng pyrotechnics. Siring man hihilingon kung anong mga klase ang gagamiton nito mga paputok sa kud firecrackers. Medyo po mahigpit na ngunyan ang mga reglamento sa pagbakal, siring man paggamit o pag-usar kay ning mga paputok sa pyrotechnics. Sir, please po example po kay itong mga paputok or pailaw na pigpapangalad pong ipabakal or bakalon sa maarabot pong mga aldaw. Ini po ang mga ipinagbabawal, ano? Ang numero 1 ang Watusi. Ano? Watusi, Piccolo, Pop-Up, 5-Star, Pla-Pla, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Super Lolo, Atomic Triangle, Goodbye Bading, Large Size Judas Belt, Goodbye Philippines, Goodbye Dilemma, Bin Laden, Hello Colombia, Mother Rockets, Goodbye Napolis, Coke in Can, Super Yolanda, Pillbox, Mother Rockets, and Buga. Kung ano-ano na bagang pangarang kani. But what is common on this firecrackers, darakula siya. Kasi may desired volume sa nakang powder ang pinagtutugutan kang under governing rules and regulations. Kaya ini mga Bin Laden na talagang Katakot. may Goodbye Earth pa nga ni, mayo digding Goodbye Earth eh. Sus Mario Joseph. Earth. Matindi ni, matindi. So duman sa Judas Belt, ang pigtutugutan sana itong 3-star. So dahil pwede itong Judas Belt na 5-star. Pinapangalan tabi yan. Mga pangaran pa sana, sir. Grabe ang mga goodbye ka talaga yung muro mo, yung tirong goodbye buddy. makahihirap. Grabe. Oo. And digdi po sa indang selling period po dyan sa Riverside, ano rin po ini, sir? May nakatalaan na po kita? Base po sa ordinansa, December 23 ang puon kang barakalan, ang tirindahan rather, dire-diretso until December 31. So it's a 9-day selling period hanggang Banggian. So we will have more time. Pero tandaan lang po dahil pwedeng pagkabakalta, mapaputok na kita sa tinampo o sa natadta. Igwa po kami ng enforcement group, ang task force paputok na marekorida sa mga barangay. At the same time, well-informed po kayo ng barangay officials. Aram mo yung pagpaputok, di mo man maitago yan. Pag nagputok yan, siguradong may nagpaputok. Kung pinagpangalad ang lugar, siguradong mapipinalirisan ang nagamit kayan luwas duman sa lugar sa peryodo ng pagpaputok. Sir, may naghahapot po na duman po sa mga tindahan sa mga barangay na harayo sa sentro kan syudad, araw po kayo ni mga upper barangays po nyato. Mapigtutugutan ta po sinda na magbakal duman sa designated area kang fireworks, tapos iduduman sa inyong barangay, sa inyong tindahan, tanganing ipabakal man duman. Ay pasensya na po. Mi ultimo ang lugar na pigtutugutan kang ordinansa ang Riverside sana.
So, dahil kita pwedeng, halimbawa, may tindahan ka, may sari-sari store ka sa upper barangay. Gusto mo man dilin siya kaya mabakal kang bulto ng paputok o pyrotechnics. Halimbawa, mga luces o kaya kung ano pa man ang kadaklang kayan, itong jumbong ano po naman? Fountain, o kaya mga quitis. Tapos ititinda mo yan sa imong sari-sari store, ay pasensya na po, madadakop ka mo. I think up to 50,000 ang penalty. At the same time, your business license might be canceled. Tapos garo igwapayan ning imprisonment. Di ko lang ma-detalye halaba. Mga tugang, mabelta kay ang programa makalis ang nagkapirang commercials. Marikas na marhay ang dalagan kan mga aldaw. Malangani ta sa pirang aldaw na sana, yaon na naman kita sa most wonderful time of the year. Mga namumutan kong mga nagenyo asin nagenya. Ngunya na mas buwelo kita. Let's catch up with our families and friends. Alagad dai malingaw na magpasalamat sa dakol na mga biyaya na sa tong naresibi ngunya na taon. Asin tawan nin momento an sa diri. Gibuhon ta ang panahon na ini na maka-recharge by going to simbang gabi o misa de Gallo. Kami po sa gobyerno lokal mapadagos sa pagsibot ngunyan na holiday season. Nagpapadagos ang satong Paskuhan para makatao nin kagianan asin kaugmahan sa satong mga tugang na nangangaipuhan. Mapadagos man kitang masibot para sa kaligtasan kanlambang nagenyo asin mga bisita. Kaiba ang sa kong pamilya asin mga katuwang sa gobyerno lokal. Advance Merry Christmas, Naga! Marhay na aldaw, Naga! Bakong madali ang sa mga pig-agihan kan mga nakaaging taon. Ngunya naman, ang angat sa tuya, iyo ang pundong hababa. Dahil sa pagtapyas kan pundo, hali sa nasyonal na buwis, dara kan epekto kan pandemya sa ekonomiya. Alagad, dai kita mauntok, padagos kitang mainguha, tanganing ang pundong natapyas, matampadan, asin ang sa mga proyekto para sa syudad, mahaman, asin makatao tulos, nin oportunidad. Kaya siring kan dati, kita makikipagtabangan sa mga pribadong tao, negosyo, asin grupo, asin mga ahensya kan gobyerno. Kita makikinuparan, tanganing ang sa mga napunan, tulustang mapakinabangan. Sa edukasyon, padagos ang satong pagtugdas, mga bagong eskwelahan sa tuyang ibabariwas. Urog na sa mga puwerang lugar na kaipuhan, tanganing daing aking nagenyo ang nababayaan. Isita po ang pagtios ngunyan. Kaya mga bagong scholarship grants sa tuya man na pinabuksan para maging tulay sa pag-abot kan mga pangiturugat asin makatabang sa mga estudyanteng nag-iinguha, alagad tikapo, na makatapos kan sa indang kolehiyo. Sa paharong, mapadagos ang satong kolaborasyon, daing untok ang satong pakikinegosasyon, para ang mga lote na kaipuhan, mapasatuya, asin maialukar taman sa mga pamilya sa presyong hababa. Sa salud, ang satong hospital, labo-labo ang pagpatrabaho, pagtugdas nin mga primary healthcare centers sa mga estratehikong lugar, sato naman napupunan, para harani sa lambang nagenyo ang serbisyo na kaipuhan. Trabaho asin ekonomiya, sato man giraray na prioridad. Dakol na investments ang nagpuroon na,
Dakul pa kitang kinakaurulay para lumaog sa naga. Tanganing mas marikas ang satong pagbuhat sa mga bagong oportunidad. Sa turismo as in creatives industry, kita naman mataya. Bagong convention center sa tuya ng pupunan. Tanganing mas dakol na okasyon ang madarata sa naga. Na mahatod man trabaho, bako sana sa mga artistang nagenyo asin nagenya, kundi sa mga driver, sa radit na negosyo, asin mga hotel sa syudad ta. An sa tong Bicol River Boulevard, hinahaman tanaman. Para an People's Park and Recreation Center, ang bagong pasyaran kan mga nagenyo na sa tong pigplano, makapuon na, asin mahaman, antes matapos ang satong termino. Ang agrikultura, danay tapang papauswagon sa paagi nin mga bagong makina na kaipuhan asin paghiras kan mga bagong kaaraman. Gigibuhon tapang mas episyente ang mga parauma sa pagtanom asin pag-ani para makadugang sa minamaot nyatong food security. Para man maparikas ang satong digital transformation, mga dugang na internet hotspots sa tuya pang ibuburugtak, papapunan ta naman ang pag-adal asin pag-develop nin mga applications na ma-automate kan mga transaksyon sa City Hall sa marikas nyatong pagkuan nin serbisyo sa lokal na gobyerno asin pagproseso nin mga dokumento. Sa infrastruktura, padagos kitang ma-invest. Taini ang pundasyon kan sa tong ekonomiya. Mga bagong dalan sa tong momok naon. Mga drainages as in flood control projects haharamanon. Dahil sa satong pag-inguha, initial na pundong kaipuhan para sa Center for Safety and Resilience sa tunang nadisponir. Ini ang magiging emergency operations as in Central Command Hub kan PSO, PNP, Bureau of Fire as in CDRRMO. Magkapira po sana ini sa dakol tapang sisiributan para maging mantinido ang satong kamugtakan bilang most competitive component city sa nasyon sa duwang sunod na pagkakataon. Sa tabang po nindo, magigibot ta ini gabos para sa futuro, para sa imo, para sa lambang na genyo. Uswag pa, nagana! Lumalamig ang simoy ng hangin, kumikislap mga bituin. Lalo bumibilis galaw ng mga tao. Ganito sa amin tuwing sasapit ang Pasko. Nagsasaya lahat ng pamilya. Panahon muli na magkita-kita. Ngayong Kapaskuhan, atin ang kalimutan. Mga problema sa atin ay nagdaan. Ramdamin Ang saya ng pagkakaisa. Sama-sama tayo sa lubungin ng Pasko. Pasko na naman sa naga, may saya ang bawat pamilya. panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw, Ako tayo, kasabay ang buong mundo, lahat sama-sama. Pasko na sa naga. Sa bahay man o opisina,
ating sariwain. Ang pag-asang dala, Pasko ay salubungin. Pasko na naman sa naga, Bisaya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw po tayo, kasabay ang buong mundo. Lahat sama-sama, Pasko na sa naga. nagdaan na taon, Ating sariwain ang pag-asang dala, Pasko'y salubungin. Pasko na naman sa naga, Bisaya ang bawat pamilya. Panahon ng pagmamahalan, kasabay ng pagbibigayan. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo. Lahat sama-sama, Pasko na sa naga. Ikaw ako tayo, kasabay ang buong mundo. Lahat sama-sama, Pasko na sa naga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa Aramon. Nagbabalik ang programang sa tong Aramon with your service sa Paulo de los Santos kay bapon sa tuyang bisita gikan dyan sa Naga City People's Mall, Market Superintendent Ramon Florendo. Sir, duman na po kita sa Orulay, mapadapit po digdiyo sa street vending. Kung di pa ako napapasala sa sakuyang termino, pagtinda po sa gilid kantinan po na sa tuya pong tigtutugot kada panahon po ning holiday ay ning Pasko, Kapaskuhan, sagot mo bagong taon. Ngunyan po sir, pira po asin arin pong tinampoy di sa syudad din Naga ang sa tuyang pigtutugutan na pwestuhan kay ni po mga market vendors na nagtitinda po kay ni mga Christmas decors, pamasko asin iba pa pong essential para sa celebration po. Linawon ko lang po ang mga tinampo po na ang arin man na tinampo sa Naga na gagamiton for selling, halimbawa ngunya na Christmas season, it should be coursed through and approved by the Sangguniang Panglungsod, duly confirmed by our city mayor. Ngunyan pong December 12 to January 3 na pig-aprobaran po kang Sangguniang Panglungsod through the endorsement of our city mayor. Ito pong garo Christmas bazaar dyan sa Kinastilyuhan. So may mga tolda po baga dyan. Itong grupo po kay itong Naga City Smiles Vendors Association. Ang presidente dyan si Mr. Efren Perez. So yan sana po sa sakuyang pagkaisi ang tinugutan po. Ini pong yaundig di sa may Nueva Cáceres Monument sa tungod kang People's Mall. Ito pong night market dyan na ginigibo tuwing Friday, Saturday, and Sunday evening. Yan po may ordinansa man, itong night market ordinance. So, yarawan po baga dyan mga ukay-ukay, mga sapatos, mga small items,
Ang Market Affairs Committee man po, na iyon nagugobernar kang tirindahan sa merkado publiko, nagtugot man po sila na magkaiguan ng night market dyan po sa dakulang pasilyo kang General Luna, kang Naga City People's Mall. Ito pong mga dry goods may dyan sa second floor, mga ukay-ukay, mga maray na klase, nagtitinda po dyan magpuon alas 7 ng banggi hanggang alas 12. Dyan po sa pasilyo kang General Luna. So maray po dyan, taday kamuura nun. Ikadua, mga premier klase, mga first class ang tinda dyan kan mga para ukay-ukay kang merkado publiko. Siring man po itong mga post to post, asin itong side post, magpun po kan December 1, kaigwa naman po sinda ng Christmas season selling, mga parol, mga Christmas decor, mga gifts, toys, and giveaways, mga Christmas wrappers na magagayon, dyan po yan sa post to post and side post kang General Luna. Duman man po sa J. Hernandez, ini po tuwing December 23, 24, tapos December 30 and 31, pigwi-withdraw po mi dyan ang parking kang motorsiklo sakod kang bihikulo to give way duman sa mga vendors, ano? Pigi-imbitaran mi po yung mga vendors dyan na naglayaw-layaw sa tinampo na dahil na sinda magpara tanang kakabagat sinda. Dyan na lang sinda sa likod kang J. Hernandez side kang People's Mall. Dahil po maghandal itong mga nagpaparking dyan ng motor na nagsasaraod sa kod mga bihikulo. Available man po ang mahiwas na parking sa third floor kang mga motorsiklo sa kod kang bihikulo. Importante lang po na magsunod kita sa reglamento dahil kita magparada kung sain-sain tabaka ma-welcome kita. But I assure na igwaning lugar permi kung kita po masaod sa laog kang Naga City People's Mall. Kumusta po ang satuyang cooperation with the Public Safety Office, Naga City Police Office na kaning ma-share to tapos si dalagan kang traffic is magayon manggiraray sa palibot po kang Naga City People's Mall despite the fact na ikaw po kitang mga ano na po ganyan, mga street vendors sa 23, 24 and 30. Actualmente, standard operating procedure na yan na ang tinampo kaya minamanage kang Public Safety Office sagot kang PNP Naga. So, we are also constantly monitoring and informing them of these activities para daay man ma-inconvenience ang publiko. Actualmente, yung tinamputa dyan sa J. Hernandez, mahiwas, bastang dailang magbasang ning parking duman sa opposite side kang merkado, mahiwas ang tinampo dyan. So, kung kaya nga ni, pigi-ibitaran ta na magwala tuo ang mga vendors, kaya sabi mi, digdi na lang sa side kang merkado publiko. Tangari ang tao, yaon sa na nakakonsentrate sa laog kang merkado publiko. So ginigibot yan, especially ngunya na isita man bag ang mga pangangaipo, kadakol gusto maghanap buhay dahil sa pandemya, kadakol nawaran ng trabaho. So pigtataanan tamang konsiderasyon ining mga buot maghanap buhay, maghanap maning kadikit na kita para may pamaskumanan sa indang pamilya. So pigtutugutan tayan. Ang pakiulay mi lang, dahil pigtataanan man sinang lugar, dahil nakita maglayaw-layaw sa mga tinampo. Grabe na po baga ang numero kang bihikulo tapos dakol ng tao sa Naga, nagbalik na kita sa normalidad, although ongoing pang pandemya. Importante ang kooperasyon, digdi sa tuya pong syudad. Urog na itong mga dayo na mga paratinda. May mga nasisitar kaming mga mga taga-nagang mga negosyante na sabi ko, importante na kung mahanap buhay ka mo sa Naga, magpaisi ka mo. Kung pigsisitar na, garubaga itong igwana sindang pribilehiyo na magtinda kung saan man nindo gustong magtinda digdi sa alaw kan syudad ning Naga. So sabi ko, importante na magsunod kita. Takunday niya ako, iuuli ko kamo sa pinaghalian nindong munisipyo. Kung habon nindo magsunod digdi, intrigami kamo duman sa mga local government officials because iyo man ang responsibilidad ko taninda na
tananing lugar para makapaghanap buhay ninsa in the mga constituentes. True. Kaswahapon may kaulay akong di ko na lang mention na rin kung tagasain, pero kataid ng mga munisipyo na garo baga itong sinda pa ang garo na agrabyado ta. Sabi ko, ang reglamento mi po sa Naga, urog na sa People's Mall, dai kami naghahali ning hanap buhay. Isinasa lugar mi sa natang pagbebendor sa Naga, iwasan na ning lugar sa kud tamang panahon. Dahil pwedeng nakaisip ka magtinda, magdumang ka sa may kanto kang garmas, mag-standby ka na duman maghapon o kung sa ina lugar, sa may plaza. So, importante po itong pagsunod ta sa mga reglamento while we wish na magkaigwa ka muning source of livelihood. Si mga vendors po na nag-aantabay ngunyan sa 105.5 Bicol Idol FM, tapos sa radyo natin Naga na kung sa'y nadadaog man po ining sa tuyang pag-urulay ngunyan na aga, ano po ang tigahagad pong rekisito para po makatinda po sinda digdi sa syudad? Igwa po kami mga pigdidesignar na lugar na pwede nilang paghanap buhayan. Pero kung tinampo yan, urog na sa kasentruhan, permiming pigi-endorsar sa mayor's office, as in in-informaran mi sinda na magpaisi sa sangguniang panglungsod. Dahil dahininda pwedeng gamiton ang rason na kesyo tinugutan ning MEPO o kaya ning PSO, maski mayo man, iwang pigrarason. So garo, pag ang nagsitar sa inda PSO, ang sasabihin, nagtugot ngayang MEPO. Pag MEPO ang nagsitar, nagtugot ngayang PSO. Pigahanapan mi po yan in dokumento. Urong na kung sa tinampo, talagang dahil kami pwedeng magtauning konsentimiento kang public safety office akod kang MEPO. Unless there is an ordinance or a resolution coming from the sangguniang panglungsod na pigtutugutan sinda. Okay po. Ang last na sa tuyang pag-uurulayan, sir, kung subaago, mga street vendors, tapos sa mga gilid kang tinampo, tapos pasilidad po kang NCPM, mangunyan po si mga agricultural products na po na especially si mga gulay na essential para sa pagselebrar po kang Kapaskuhan and Bagong Taon. Sa kabus po, sir, na agri-products na pigpapabakal po dyan ngunyan sa merkado publiko kang syudad, arin po digdi ang bastante asin barato? Actualmente, considerably bountiful po ang satuyang supply kang gulay. Gulay. Pag sinabit ang bountiful, talagang dakul. Ang merkado publiko po ang Naga City People's Mall is the major market. Iyo po yan ang mayor na bagsakan digdi sa Naga, sa Camarines or sagot sa Bicol. Kung naghahanap ka ng gulay na gikan sa Baguio o Benguet, halos daily igwa kami ng tracking na mga taga third floor yan, mga taga Pabenas na aangkat ng mga gulay. Sabihon mo ng repolyo, patatas, Baguio beans, Baguio cabbage, halos kompleto. Plus itong mga gulay na pangsalad. Iyan po yan sa merkado publiko. It's available ning wholesale sa good retail. Apera po kayan, igwaman mga prutas na weekly gikan sa Davao, mga batag na mahiling mo darkulaon, prutas, hali po yan in Davao. May mga gulay man pong hali sa Barisbis kang mayon. Tama gayon po yan ang mga gulay, itong mga lokal na mga gulay. Apera po kayan, locally dyan po sa Aplan Barangaysta, igwa po kami ning pigdesignar na lugar duman sa may bagsakan mismo. Igwa po duman ning farmers corner, mga taga Panikwason, Carolina, Kararayan, San Isidro, mga paraumata, igwasin ng lugar duman. Kung gusto mong preskong maray, gikan sa direct from the farm, ang mga sira man po, magsabi ka ng hali dyan sa San Miguel Bay, Saragay Golf, sa mga lake, sa buhi, sa bato, yarawan po dyan, itong mga local na mga sa mga fish pond, diyang bangos, tilapia. Bastante pong maray ang satuyang agricultural and fishery products.
kung igwa man po ning duros-duros, o kaya ka nakaaging simana bulanon kaya tingating ang sira na gikan sa dagat. Igwa pong mga nagaabot ng mga frozen fish nagikan sa nabotas. Pati yung nabotas po, may mga biyahero kami na mga stallholders na nagbabagsak ng mga allowed na mga marine products kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang karni man po, bastante man. Nagbaba na pati ang presyo kang karning urig. Ang manok, mantinido ang presyo. Itong mga frozen meat products, available yan sa third floor. Mas barato yan ng mga 100 pesos per kilo. No? Although ang preferred manggiraray kang mga mayoriya kang konsumidor, itong mga fresh pork products napigbubuno diyan sa tuya pong saliring abatua. And sir, may kwen man po digdiyo, may sabi da ang galunggong and iba pa pong mga sirang pandagat po da nagmahal po da si presyo dayman. Medyo nag-uumento dahil siguro sa kakulangan nga ni kang supply. Halangkaw ang demand, hababa ang supply. So yan, market forces ang nagdi-dictate kang presyo. Kaya minamahal dahil kakadikit nga ni mahal man ang kuakang sa tuyang mga fresh fish vendor sa mga supplier, kaya medyo aumento ang presyo. Sige po sir. Kwen po sir sa huring partikan sa tuyang pag-urulay po ngunya na pagkaaga, sisay mo pong mensahe sa mga maparasiring po dyan sa merkado publiko kan syudad, tanganay mag-avail po kay itong mga produkto na essential po para sa pagselebrar kang Pasko asin bagong taon. Igwa po akong importanteng anunsyo. Ako po, pigiing ganyar ko ang publiko, ang consuming public, na kung kamo po masaod sa merkado publiko, magdara na kamo ni mga eco bag. Eco bag, o kaya basket, o kaya balde, na pwedeng bugtakan kan sa indong mga sinaudan. Kami po nag-iimplementar na kaitong single use of plastic sa mga wet products. And ang full implementation po kayan, pag sinabi kong full implementation, may penalty na sa January 1, 2023. Igwa po ning Regulated Plastic Ordinance ang Siyudad ng Naga na na-approve pa kang 2019. Kaya lang dahil sa pandemya, asin sa pakiulay kan mga store owners na may mga stock pasin ng mga sandubag. Kung kaya ngunyan po partial implementation sa massive ang samuyang information dissemination in close and active coordination with the Naga Market Storeholders Federation sa kudang opisina mi. Ang sabot sabihong kayan, sa wet products po, single use of plastic lang. Halimbawa, nagbakal ka ni sarong kilong galunggong, sarong kilong pusit, sarong kilong pasayan, pinapatos po yan sa plastic. Ang normal na practice po dyan, papatuson giraray siya ng plastic, itong tulong binarakal. Kuminsan, nahagad pa ng extra plastic, takon malabot da. Bawal na po yan. So, duman sa mga produktong basa, karne, sira, sa itong namamasa-masang gulay sa prutas, pwede pang magamit ng plastic, pero sarong bisis sana. So, kaipuan mo ng itong sabi kong may darakang eco bag, o kaya basket, o kaya balde, duman mo na ibubugtak sa mga binarakal mo. And, zero use of plastic po duman sa mga dry goods. So kung mabakal ka ng plastic wares, mabakal ka ng bado, o kaya mga kitchen utensils, plastic products, o kaya native products, bawal na po ang plastic. Ang mga stallholders po ang gagamitong kayan itong mga papel ng supot, asin importante na may darangani kamong awad-awad na eco bag, tangarig da ka mo ma-inconvenience. Bawal po ang magbakal, bawal man ang magpabakal. So parehas pong mapipinalize ang nagbakal sa kuda nagpabakal. So hopefully po this ordinance will help us better protect our environment. And sa merkado publiko po, numero unong kausayan kan pagbabara kang mga downspout mi.
from the third floor to second floor to the ground floor. Kaya kung limitado na po ang paggamit ng plastic, mas makakatabang po yan pag-control kang baha sa siyudad ng Naga. Opo. Sa iling ko sir, may kakaugmay niyo kang sa tuyang partner the office arog kang SWMO, DENR, as iniwa pa dahil sa esperso kang MEPO na mapakatamanan po ang kamugtakan kaining sa tuyang Mother Nature. Sige. So sa liwat po, ako po nangangapudan na alertado po kita matawo mo niya sa People's Mall. So pasiguruhin lang po si sa tuyang mga balwabol, so sa tuyang kwartang gamit pansaod. Then na muna po magamit ka itong mga darakulang hikaw o kaya kwintas medyo magneto yan sa mga may malain na kaisipan. Pero inaasigurar ko po ang publiko, safe po kamo duman. Visible ang samuyang mga gwardya, kadakol na po kaming CCTV cameras duman, kaya pag nagtitiripunan mga tao sa sarong lugar, iwanang mapasiring ng gwardya kayan, tangari go kita ng visibility. Ikadua po, ang asigurasyon kan mga store owners mi duman, kan mga stallholders kang namasped, bastante dakul ang mga produkto, both agricultural and non-agricultural. Ikadua, presko yan, direct from the farm, direct from the marine sources. As in, barato. Dahil nga ni bastante, pwedeng wholesale, as in retail. Apuira kayan, may dagdag na may tawad pa. Sabot-sabi yun, bako duman fix ang price. Although may suggested retail price, pero kung maray ang amistada mo, makakatawad ka. Puwera kayan, baka may dagdag pa. Halimbawa, nagbakal kang 10 kilong patatas, dahil man niya na eksakto sa kilo. Ang parabakal, dahil man na tauning kulang. Tabawal po yan. So kung may sobrang sarong guhit o kabangang guhit, masabi si parabakal, ano mo na? Eksakto mo ng sa kuyang kwarta pang 10 kilo lang. O sige na nga yan. Di may dagdag ka na. Kung minsan, halimbawa, 55 pesos ang kilo, si kwarta mo 53 pesos lang, at sobra na sa timbang, ay pasensya ka na nga yata, 53 pesos na lang yun, kulang ng dos, sige na nga ya. O di may tawad pa. Apwera kang kung madumang ka sa mga darakulang grocery stores o kaya mga shopping centers, igwa po yun yung barcode na eksakto yan. Kung 29.95, dahil kung pwede magsabing pwedeng 29 pesos na lang. May barcode dyan. So, yan po ang Naga City People's Mall. Kaya madyan na po kamo, magsaod kita, maghirelingan kita. Sigurado pong maugma kamo sa pagsaod sa Naga City People's Mall. Maray na aga po giraray. Market Superintendent Ramon Florendo ang pamayop ng Market Enterprise and Promotion Office. Mabalos po sa ibang oras dito sa tuyang programa ko niya nasabi. Mabalos po and Merry Christmas and Happy New Year. Opo. Ang mabeltang programa makalisan ng Kapirang Commercial. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan.